Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg nyiam nyuj yom, hnub no yog rov qab yuav tau ib tug nyuj los, ib tug me nyuam nyuj dawb txho no zoo nkauj tas zog na. Yog ib tug me nyuam nyuj yuav sab Moos Cab los nyuam qhuav yuav los txog hnub vas thib 2 ntawd xwb. Txog hnub no vas thib 5 tau peb hnub hnub no xwb na. Yog ib tug me nyuam nyuj txho zoo nkauj tas zog thiab kub haum tas zog na. Ib tug nyuj loj nteev lawm thiab ntag. Nto nto los ces nyuj phab nrab na, nyuj tseem mos mos xwb na tus no na. Tau kuj yog nrau muaj peb nyuag zaug ces nyiam tsis yuav los xwb na. Nej saib seb xim nyuj zoo no nej sawv daws puas nrog nyiam na. Leej twg nyiam nug tau na, nyob rau ntawm Noom Haj, lub zos Noom Khiaum, nyob hauv tus moos no na, tsis yog lub Noom Khiaum puag sab tid ub na. Ib tug me nyuam nyuj kub zoo thiab, kub tsis ntev heev tab sis kub loj na, kub loj kub khov na, yog twb nyiam nraus thiab twb qhov muag zoo na. Los saib no seb nej sawv daws puas nrog nyiam. Tej tes taw kuj loj nteev no thiab, ntsej muag nyuj zoo no na, qhov muag kuj hle tshaj plaws thiab na. Zoo kiag li qhov nej pom no. Ua si qha. Nyuj kub zoo li no na, lub ntsej muag nyuj zoo no na. Lub yim pliaj kuj nyob siab ntshua li puag saum qhov nej pom na. Tus no muaj yim pob ntseg na, sab qab los muaj na, sab qaum los muaj na, sab qab ces muaj kiag nyob rau qhov no na. Sab qab muaj nyob kiag rau qhov no na. Nyob kiag rau qhov no na. Qaum nyob kiag qhov no na. Ho lub yim kub nyob kiag ntawm no ces hlua tswb rov qab los nram khib kub nram hav zog no na. Zoo npaum li no xwb ntag na. Ob rab kub zoo li no na, nej sawv daws na. Rau qhov ntawd coj nej mus saib yim nrab qaum, yim nrab qaum. Lub yim nrab qaum ces zoo tshaj plaws na, yog twg twg xav yim nyuj ces tus no zoo tshaj plaws, lo kiag ntawm qab ntsos no na, lub yim nrab qaum na. Yog ib tug me nyuam nyuj thaj tsam li 5 xyoos xwb tab sis yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj na tus no na. Saib tom ntej seb nws nrau zoo li cas na. Ko tw los ko tw zoo li no na tab sis nyem tus ko tw muag muag xwb thiab na. Yog ib tug nyuj zoo nkauj na, pom nyiam lawm thiaj yuav los na, twb yuav 2000 tawm los thiab na. Nyiam ces nim no thiaj li tau yuav los rau ntawm Noom Haj no na, yuav los txog hnub vas thib 2, lub ob hlis no xwb na. Npaj siab seb tom ntej no nws nrau zoo li cas na, kuj yog ib tug nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj zoo nraug lawm thiab ntag. Saib seb ho nrau mus li cas txuas ntxiv yom, leej twg nyiam los yeej nug tau ib yam na. Ua cov nyuj no ces peb yug los ces yug tsis lag tsis luam xwb, ntshe tsis nrau zoo xwb, yog nrau zoo ces sawv daws nyiam tham muaj qhov haum xwb na. Coj nej los saib li no xwb, yog leej twg xom cai no ho tiv tam kuv tus YouTube no kuv sau ntawv rau kuv los yeej tau na.